Теркӕй Туркмӕ аивад, афтӕ хуыйны Турчы цӕрӕг ирон нывгӕнджыты равдыст. Абон кадджын уавӕры байгом Дзӕуджыхъӕуы национ музейы. Йӕ амидингӕнджытӕ сты Турчы цӕрӕг ирӕттӕ, нӕ республикӕйы культурӕ ӕмӕ национ ахастдзинӕдты министрадтӕ. Фенӕн дзы ис курдиатджын нывгӕнджыты куыстытӕ, скодтой сӕ алы хуызты портреттӕ, ӕрдзы ӕмӕ абстрактон нывтӕ. Ӕрластой къамисджыты куыстытӕ дӕр. Культурон мадзал бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Алчи цы равдыстмӕ ӕнхъӕлмӕ кастис, уый байгом. Сырх лентӕ алыг кодтой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ Турчы цӕрӕг ирӕтты хсӕнад Аланы сӕрдар Хъуысаты Садреттин. Ирон культурӕ ӕмӕ традицитӕ кӕй парахат кӕны, уый тыххӕй Битарты Вячеслав балӕвар кодта ӕппӕты кадджындӕр хӕрзиуӕг Ирыстоны намысы майдан. Минӕварадӕн та хицӕн лӕвар Санаты Барисы скульптурӕ «Чужбина», зӕгъгӕ, баст у Ирыстоны рагон историйы уӕззаудӕр цаутимӕ, нӕ фыдӕлтӕ Туркмӕ куы фӕлыгъдысты, уыимӕ. Дӕ сӕргълӕууӕг дӕу ӕрхъуыды кодта, дӕ ӕхсӕнады ӕрхъуыды кодта ӕмӕ дын ахӕм мадзал радта, уымӕй хуыздӕр ма цы и. Хъуыды кодта, мах дӕр цыдӕртӕ кӕнӕм. О, Ирыстоны аивады дӕсныдзинад Уӕрӕсейы чи нӕ зоны, ахӕм нӕй. Мах кӕд уыдоныйас дӕсны не стӕм, уӕддӕр Ирыстоны тугмӕ стӕгӕй конд стӕм. Мах дӕр цыдӕртӕ кӕнӕм, загътам, нӕ фыдӕлты бӕстӕм ацӕуӕм, мах дӕр цы аивадимӕ архайӕм, уыдон фенын кӕнӕм. Кадджын уазджыты номыл фӕсивӕд симды бацыд. Уый фӕстӕ музейы азӕлыдысты Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕй рӕнхъытӕ. Равдыстмӕ йӕхи бацӕттӕ кодта национ инструментты оркестр дӕр. Афтӕмӕй ӕрбацӕуджытӕ иу иннӕйы фӕдыл ӕмбӕлдысты се мтугдӕсныты аивадыл. Уый дын портреттӕ, ӕрдзы ӕмӕ абстрактон нывтӕ, къамисджыты куыстытӕ. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц алы жанрты. Мустафа Кемаль Ататюрк Турчы фыццаг президент йӕ хуызы ӕвдисы Таутиаты Осман ӕмӕ кӕд йӕ цӕрӕнбынаты историимӕ баст, уӕддӕр ӕй разӕнгард кӕнынц не мзӕххонтӕ дӕр. Иу экспозицийы фӕстӕ цӕуынц иннӕтӕ. Ам та ӕрмӕст Ирыстон нӕ, фӕлӕ ӕгас дуне сӕрыстыр кӕмӕй у, уый Хетӕгкаты Къоста. Зындгонд фыссӕджы ӕмдзӕвгӕтӕн ам ӕрмӕст сӕ нывтӕ фенӕн нӕй. Абысалты Кая бацӕттӕ кодта дурынӕй конд куыстытӕ. Ахӕм дӕсныйадыл дыууын азӕй фылдӕр хӕст у. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы экспонаттыл уӕлдай цымыдисагӕй куыста. Бацамонгӕйӕ. Фӕлӕ иу гыццыл ӕндӕр хуызӕнӕй скодтон, цӕмӕн бирӕ ма назӕм, зӕгъгӕ, гыццыл йӕ хох афтӕ гыццыл скодтон, назын сӕ бон ма уӕд. Уый та иу фарс лӕг, иу фарс сылгоймаг. Ныр алы хъаруджын лӕгы разы сылгоймаг нӕ вӕййы, уӕд сӕ дыууӕ афтӕ ӕнгомӕй куы цӕрынц, уӕд уыдоны уыдоны царды хӕлын зынӕй. Туркӕй Теркмӕ схӕццӕ кодтой 200 куысты. Нывтӕ, къамтӕ, дурынӕй нывӕфтыдтӕ, къуымы та цӕхӕртӕ калынц сызгъӕринӕй конд дзаумӕттӕ. Сӕ фылдӕр сын сӕрмагондӕй ацы равдыстмӕ сарӕзтой. Аивадуарзджытӕ сӕм лӕмбынӕгӕй кӕсынц. Се хсӕн нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Фӕнысан кодта, равдыстӕн стыр нысаниуӕг кӕй ис, уый. Фыццаджыдӕр, иудзинады номыл. Цы федта, уымӕй разыйӕ баззад. Фыццагдӕр Туркмӕ чи цыди, Къуындыхты Муссӕимӕ, Къуындыхты Муссӕйы къам дӕр дзы федтам, мӕ йемӕ чи ацыдис, ардыгӕй Ирыстонӕй фыццагдӕр уыдон ӕм сӕ къамтӕ систой, стӕй Туркмӕ куы рцыдысты, уӕддӕр ӕм сӕ къамтӕ систой. Мӕ уыдон афтӕ историйы баззадысты. Турчы ирон диаспорӕйы минӕвӕрттӕ иууылдӕр нӕ сымбӕлдысты ацы равдыстмӕ, фӕлӕ сӕ куыстытӕ уӕддӕр ӕрбацӕуджыты цӕсты ахадынц. Алы куыст, алы нывӕн дӕр ис йӕхи мидис, бирӕтӕ сӕ цымыдисӕй агурынц. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы тынг фӕцыди, тынг рӕсугъд куыстытӕ сты, тынг ӕхсызгон мын у, ирон адӕм афтӕ ӕмгом кӕй ӕмбӕлынц, уый. Мӕнӕ Сӕбӕтхъуаты Илчины куыстытӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Турчы цӕрӕг ирӕтты аивад фенынмӕ фыццаг бон бирӕ адӕм ӕрбацыд. Музейы къахбавӕрӕн дӕр нал уыд. Се ппӕты фӕнды не фсымӕртӕн ӕмӕ се сфӕлдыстадӕн аргъ скӕнын. Ахӕм гӕнӕн аивадуарзджытӕн уыдзӕн суанг майрӕмбонмӕ. Гогаты Марат, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.